Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang tiang hormati dan muliakan para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat. Yang tiang hormati Ketua dan segenap pengurus Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia Kecamatan Narmada. Siq tiang hormati para pengurus Masjid Nurul Jihad Narmada. Singkatnya, niniq mamiq, sanak bije jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tepade ngiring ngaturang puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq icanin tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan. Saat niki tiang pelungguh sami masih dalam keadaan sehat walafiat. Polih beraktivitas, polih melaksanakan berbagai macam kegiatan, termasuk hadirnya tiang pelungguh sami di masjid yang kita cintai ini, untuk kita hadir mempererat tali silaturahim di antara kita semua, untuk kita mengikuti kajian ilmu bersama-sama. Dan yang paling membahagiakan kita, hamba Allah, bahwasanya kajian ilmu dan silaturahim ini kita lakukan di bulan suci Ramadan yang penuh dengan kemuliaan, penuh dengan keutamaan. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan saat ini dan semua ibadah yang sudah kita tunaikan, selapuq nike teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita sampaikan ke hadapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara terus-menerus kita bersalawat, mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian, tiang pelungguh sami ngiring laksaneang gaweq napi ruan perintah Baginda Nabi, sunnah-sunnah beliau kita lakukan dalam kehidupan ini, sekecil apapun sunnah yang bisa kita lakukan. Dengan demikian, sami jamaah, tiang pelungguh sami akan bisa membersamai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti. Niniq mamiq, sanak bije jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Ramadan dikenal juga sebagai bulan Al-Muwasah, Syahrul Muwasati, bulan kepedulian, bulan berbagi, bulan memberi dalam kehidupan ini. Bapak Ibu, tiang pelungguh sami ini alhamdulillah diberikan keutamaan oleh Allah siq kande sampun gaweq rukun haji yang kelima, yaitu melaksanakan ibadah haji. Sampun tiang pelungguh sami melaksanakan ibadah di tanah suci Mekah. Sampun tiang pelungguh sami melaksanakan ibadah di Masjid Nabawi Al-Musyarrafah. Salah satu tanda orang itu mabrur, basen ulama sami jamaah, Di antaranya adalah it'amut ta'am, suka memberi, suka berbagi, suka menyantuni fakir miskin dan anak yatim. Maka sami jamaah, sangatlah tepat bagi tiang pelungguh sami siapapun jua, walaupun bukan yang sudah haji, baik jamaah tiang yang hadir di sini yang belum haji. Bulan Ramadan itu dikenal sebagai bulan untuk kita berbagi, bulan memberi, bulan untuk peduli dengan orang lain. Inilah yang disebut dengan syahrul muwasati, bulan kepedulian, bulan berbagi. Sami jamaah, Baginda Nabi niki adalah contoh yang paling konkret. Contoh bagi seseorang yang ingin menghadirkan kepedulian dalam hidup ini. Di dalam hadis disebutkan, "Kana sallallahu alaihi wasallam ajwadal khalq." Rasul sallallahu alaihi wasallam niki adalah manusia saq paling dermawan, paling pemurah dalam hidup ini. "Wa kana ajwaduhu fi Ramadan karrihil mursalah." Lebih-lebih di bulan Ramadan seperti niki sami jamaah, beliau diibaratkan bagaimana memegang harta, bagaimana menggenggam materi. Ternyata beliau kalau bulan Ramadan sami jamaah diibaratkan karrihil mursalah, laksana angin yang berhembus, angin yang bertiup. Napi kenen sami jamaah, angin itu kita rasakan, tetapi dia tidak nampak dalam kehidupan kita. Baginda Nabi, hormati Allah, bila memegang harta, tidak pernah lama di genggamannya, tidak pernah lama di kantong beliau, tetapi setiap kali mendapatkan rezeki, beliau kasih, beliau bagi, beliau berikan kepada orang yang berhak, baik itu anak yatim maupun fakir miskin. Inilah contoh yang harus kita hadirkan sebagai anggota IPHI. Pertanyaannya sami jamaah, apakah Baginda Nabi niki sugih sagih? Apakah Baginda Nabi niki dengan araq bedoyang aset yang berlimpah ruah? Sami jamaah, kalau Baginda Nabi niki sugih, mungkin beliau tidak akan pergi berdagang. Beliau pergi berjualan, itu pun berdagang ndeq modalan mesaq. Beliau ambil barang Siti Khadijah, beliau mengambil barang di orang-orang kaya di Mekah, beliau bawa ke Syam. Beliau jualan sami jamaah, beliau berdagang. Itulah cara beliau menghidupkan diri untuk bertahan dalam kehidupan ini. Hadirin Allah, lamun yaq kayun sugih Baginda Nabi, ndeqn perlu bedagang, ndeqn perlu bejual sami jamaah, tidak perlu berbisnis. Kualen matur leq arepan Neneq, "Ya Allah, ican kaji sugih, ya Allah." Langsung beliau kaya, langsung beliau menjadi orang yang berada. Tetapi sami jamaah, beliau mengajarkan tipaq tiang pelungguh sami konsep hidup kesederhanaan, sederhana dalam irup. Sederhana niki sami jamaah bukan berarti miskin. Ingat, sederhana itu bukan berarti tidak punya. Kalau sederhana itu dimaknai dengan apa? Rasa cukup dalam kehidupan ini. Pire jaq bedoyang, pire jaq beliau dapatkan, semuanya beliau rasakan kecukupan. Beliau merasa cukup, beliau merasa puas. Dan inilah sebenarnya resep orang bahagia dalam hidup, bila mana tiang pelungguh sami merasa cukup dalam kehidupan ini. Sami jamaah, ndeqn pade dengan cukup kance dengan sugih. Benar sah? Pade ndeq dengan sugih kance dengan cukup? Sami jamaah, lamun dengan cukup, sekediq bedoen masih cukup, lueq bedoyangan masih cukup, maka sebenarnya inilah yang disebut dengan kekayaan sejati. Tiang pelungguh sami, mohon maaf, Ndeq jaq bedoe embung bangket luas, ndeq bedoeang kepeng benang lueq, laguq cukup sami jamaah, sehingge tenang pengirup tiang pelungguh sami. Lalu ngaji bau, silaturahim bau, besedekah araq isiq besedekah. Inilah sebenarnya orang yang kaya, orang yang merasa cukup dalam kehidupan. Laguq araq dengan beluean aset lueq, kepeng benang lueq, tabungan lueq, laguq ndeq merasa cukup sami jamaah. Kire-kire dengan saq baruq teparan sugih apa jeleng? Dengan saq lueq kepeng laguq terus ndeq puas-puas dalam irup, dengan sugih apa ndeq? Ndeq teparan sugih sami jamaah. Kenapa? Karena dia terus mencari dan belum pernah cukup dalam kehidupannya. Inilah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengajarkan kepada kita bagaimana sederhana bukan berarti miskin. Sederhana berarti kita cukup dalam kehidupan ini. Sami jamaah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu ketika beliau itu didatangi oleh sahabat. Napi basen sahabat, "Ya Rasulullah, saya punya rezeki untukmu, ya Rasulullah. Ini ada sekeranjang kurma untukmu." Tejauqang isiq sahabat. Sami jamaah, biase dengan care laeq, apalagi guru, apalagi tuan guru, apalagi seorang nabi. Seorang nabi itu kan tidak berbisnis. Bukan mencari uang, tetapi beliau mengajarkan umat, beliau menyebarkan agama, sehingga konsentrasi seorang nabi bukan mencari uang, bukan berbisnis, tetapi menyebarkan agama. Sehingga sami jamaah, mohon maaf, sahabat datang kepada beliau, "Ya Rasulullah, saya punya rezeki. Niki kurma, ya Rasulullah. Ini sekeranjang kurma untukmu." Jadi biasa. Nunasa? Biasa orang memberi kepada orang alim. Care laeq, mohon maaf. Dengan toaq laeq terutama, ndeq taon zaman mangkin. Terutama di Lombok Tengah, Lombok Timur, ampurayang sami jamaah. Lamun araq dengan pengajian, Datoq Faisal piaq pengajian, eleq Peraya, eleq Manhal. Datoq niki tiang, napi aran, Tuan Guru Padil, leq Bodak, misal araq pengajian. Lamun pengajian laeq eleq deriki tiang, jamaahan. Macem tebenteq. Saq jauq sador, saq jauq nari, saq jauq plastik. Ape isin? Komak jaq araq, komak tejauq. Antap jaq mauq nilai bangket, antap tejauq. Beras jaq araq, selapuqn bejauq sami jamaah. Kembeqn? Siq baktin ojok gurun. Mun taon gurun niki ndeqn berbisnis. Lamun tiang jaq berbisnis. Tiang jari dosen niki dengan sugih tiang jaq. Mesaq tuan guru saq ngaku sugih tiang doang. Lamun tuan guru si lain sami jamaah, mohon maaf, beliau ini kan ngaji, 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 sehingga lupa berbisnis, tidak sempat berbisnis karena harus meningkatkan ilmu baca kitab. Sehingga sami jamaah, masya Allah, lalun ngaji jamaah mun bentek macem tebentek. Karena itu orang tua dulu, kenapa mereka berkah hidupnya sami jamaah? Kepeng ndeq lueq, bangket saq taon ngaruh badeq karaq 20 are tiang. Tidak banyak orang tua dulu kita mendapatkan materi. Laguq demen panen, demen yaq mataq, demen yaq araq kepeng. Napi base, "Oh anak, jongkok ah guru metuq." Beng tuan guru ni, ie base. Sehingga masya Allah dengan toaq laeq, anakan lueq, bijen lueq, 10, ndeqn wah peneng baraq dengan saq bedoyang anak due mangkin. Kanak mangkin due doang menintan ngentek, gamaq, ketele maran anak, kepekel maran bain, araq due, silaq ane, ye kelekak tiang ngeraos timuq andang. Mun dengan toaq laeq sami jamaah, 10 bijen, pire? 15 bijen, laguq anteng, aman, dame sami jamaah. Salah satu di antara penyebabnya adalah keberkahan hidup karena mereka suka memberi, suka berbagi, terutama kepada guru-guru mereka. Tiang inget, nggih, sampai mangkin. Tuan Guru Faisal niki sampun meninggal wah ngoneq. Kebetulan saq jari ngaruh eleq bangket datoq laeq niki tiang, paman tiang, bajang tiang. Ie jari ngaruh. Enget, eleq speaker enggaq ni tumumang doang. Semeton jari jamaah, lemaq tanggal sekian, jelo sekian, ie lalo nowong jok bangket datoq. Enggaq anu niki tiang tumumang eleq speaker. Bisa dibayangkan sami jamaah, bangket niki kurang lebih naraq sehektar. Semule dengan lamun yaq nowong 10, 15 dengan sejelo ape lebih. Niki seperaye nungkah. Mun meni ntan nganjeng sopoq-sopoq tiang. Sekali keng mun noleq selapuan, kembe siq lueqan dengan saq nowong. Lueqan dengan saq nowong kance saq tedowong sami jamaah. Kenapa? Siq hormat. Isiq patuh ojok para ulama. Lamun care mangkin jaq sami jamaah no berat. Kadang-kadang guru no lawan bisnis. No guru bedoe ketu ni. Meni, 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 meni paoq jedur. Bani beli no ni. Aneh-aneh. Guru kance bisnis coba. Lamun dengan laeq jari guru, ye demen tiang. Panen tejauqan. Ane dendeq jauq-jauq lamun pelungguh sami lumbar juk taoq Tuan Guru Izi bae niki tiang leq Leneng. Sampai mangkin dengan lamun pengajian, terutama jamaah bini, tas mun jauq napi laguq ie berisi doang. Ie met jari tuan guru lamun leq Lombok Tengah, leq Lombok Timur, Lombok Barat jari kurangan sekediq. Karena itu mohon maaf, para tuan guru niki ndeq nape yaq nunas, tiang ndeq nape yaq ngerepotang. Laguq sebenarnya ini adalah cara kita saling menghargai. Sehingga Imam Ali, mohon maaf, Imam Ali karramallahu wajhah, napi base, "Man 'allamani harfan sirtu 'abdan lahu." Sai jaq juaq dengan wah ajah tiang sopoq hurup. Sehurup aku wah tajah isiq nie, base Imam Ali. Yaq serah diriq, yaq jari pembantu nie. Sirtu 'abdan lahu, saya siap menjadi pembantunya, saya siap menjadi budaknya kalau perlu. Munasab. Inilah jalan keberkahan itu, salah satunya adalah membagi, memberi, berdonasi, termasuk tiang pelungguh sami ampurayang. Kotak saq baruq niki, lampaq niki, ndeq nape akuan niki tiang. Ndeq nape suruh ngenem. Emparam suruh ngenem. Niki care modern niki tiang. Ye taoq ngoloq jari infak sedekah. Musilaq pade isiqin tiang. Ndeq isiqin siq aiq doang. Sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau dermawannya luar biasa. Suatu ketika, beliau dibawakan oleh sahabat, "Ya Rasulullah, niki sekeranjang kurma tipaq pelungguh." "Oh nggih, terima kasih." Ndin ngoneq sami jamaah. Datang sopoq sahabat gupuh-gupuh pelai. "Ya Rasulullah," unin sahabat tie, kembeq, "Halaktu, halaktu, halaktu ya Rasulullah. Hancur saya. Binasa saya ya Rasulullah." Kembeq base Nabi. "Nggih ya Rasulullah, waqa'tu zaujati fi nahari Ramadan." Gamaq. Nyekek puase aran Rasul, mu kembeq tindoq kance ibuq ne leq bale. Mun saq tindoq-tindoq jamaq, jaq sami jamaq pengantenan. Bulan puase taun pengantenan, ye ampun pelai jok baginda Nabi gupuh-gupuh, hancur kuah nani jaq Rasul. Wah berembe jaq akal mangkin ya Rasul, wah side wah puase nani. Wah naraq menu. Onyaq-onyaq. Nggih. Terutama pengantin baru atau pengantin toaq saq ngoneq libur, onyaq-onyaq. Sami jamaah. Napi base Nabi? Napi base? Base. Menintan. Siq kandem side melakukan pelanggaran. Karena ini pelanggaran. Melakukan hubungan suami istri di siang hari di bulan Ramadan, itu pelanggaran. Dia harus disanksi. Dia harus membayar sesuatu. Napi base Nabi? Nih, kamu. Hal tajid ma ta'tiqu raqabatan? Araq ndeq isiq menani, isiq merdekaang budak hamba sahaya. Beli budak hamba sahaya, merdekakan dia. Itulah cara anda untuk menebus diri anda atas kekeliruan tadi. Mun bengaq dengan niki tiang, demen tebaraq siq baginda Nabi tesuruh nebus, ngangaq lijung baginda Nabi. Eh, kembe ngangaq base Nabi. Berembe tak ndeq ngangaq ya Rasul, peneng ku ni. Mbe peneng? Angkaq peneng ape siq kiaq nebus no? Ape siq kiaq beli budak ya Rasul? Tiang niki dengan jeleng. Tiang dengan ndeq araq, mu ape siq kiaq tao lalo beli dengan saq jari budak hamba sahaya? Ndeq tao ya Rasul. Wah, ndeq tao. Aoq base Nabi. Menojaq saq kedue. Hal tastati'u an tasuma syahrain mutatabi'ain? Bisakah kamu berpuasa 2 bulan berturut-turut? Mun tinjot, ya. Tinjot dengan niki tebaraq 2 bulan berturut-turut. Kebem tinjot base Nabi. Ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, bas sebulan doang tiang ndeq kuat tu ni. Silaq. Sebulan tesuruh puase masih ndeq kuat. Iye wah rue neni uni. Saling gitaq, saling gitaq, sererok, sererok, payu jari nuni. Sebulan, mu berembe rue kaq semaq puase 2 bulan, ya Rasulullah. Wah ndeq kuat. Ndeq tao, ya Rasul. Nggih, base Nabi. Lamun menojaq. Saq ketelu, hal tastati'u an tut'ima sittina miskinan? Menintan. Lamun menojaq, siapan dane khusus. Adim saq tao beng dengan miskin, 60 dengan miskin mangan. Beng dengan miskin 60 bekelora, ie wah jari tebusan. Sirin bengaq sami jamaah dengan niki, napi unin, "Ya Rasulullah, ndeq naraq yaq isiq lalo beng dengan mangan. Goyon yaq araq siq kiaq beng dengan tao mangan, tiang doang masih ndeq tao mangan. Mu ape siq kiaq beng dengan tao mangan? Apalagi 60 dengan." Walhasil napi base Nabi? Lihat bagaimana pemurahnya baginda Nabi. Baru beliau dikasih kurma oleh sahabatnya, sekeranjang kurma jadi bekal beliau. Belum beliau terima, belum beliau nikmati. Napi base? Ni, araq kurma baruq tebeng ke siq sahabat. Lalo bagiin ojok dengan-dengan saq jeleng eleq gobok-gobok ni. Lalo boyaqan tu. Ni kurma ni beng jari tebusan. Sirin ngangaq dengan niki tiang, mule dengan tukang ngangaq, oh, balik. Kembe ngangaq base Nabi. Nggih ya Rasulullah. Mum suruq boyaq dengan jeleng. Coba lamun tiang laun ngeraos mum parang keq seroro laloq ya Rasul. Ane ketuan ni sahabat tem saq araq-araq niki. Sai paling jeleng leq deriki, yang tunjuk tiang doang paling jeleng leq deriki ni. Tiang paling jeleng ya Rasul. Ya ampun, mohon maaf, senyum baginda Nabi, siq terenyut, sampai penggitan gigi, napi base, "Aoq ane menun, side wah bait napa ape ni," base. Sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Inilah kemurahan baginda Nabi. Inilah kedermawanan beliau. Makanya tadi tiang mengawali, apakah beliau niki dengan araq, dengan sugih baginda Nabi sampai beliau dermawan? Sami jamaah, dendeq antih diriq sugih julu. Ya ampun tiaq bejongkok, ampun tiaq bebeng ojok dengan dendeq. Baginda Nabi niki, masya Allah, orangnya sederhana, maraq atur tiang siq baruq. Sopoq jelo, Sayyidina Umar Ibnul Khattab masuk ke bilik beliau, di rumah beliau. Begitu sampai bertemu dengan baginda Nabi, nangis sejadi-jadinya Sayyidina Umar Ibnul Khattab, nangis di hadapan baginda Nabi. Ie basen baginda Nabi, "Ya Umar, ma yubkika?" Kembeq jaq nangis ero ase Umar, um tekembeq? Napi jawab Sayyidina Umar? "Ya Rasulullah, saya ini umatmu, sementara engkau ini adalah pemimpin kami. Engkau adalah khalifah kami, tuan yang kami kagumi, tuan yang kami hormati. Ya Rasul, ndeq uwah dait pemimpin jeleng maraq pelinggih," ie basen Sayyidina Umar. Berembe entan ndeq jeleng sami jamaah. Beliau Tipah doang saq mun kadu kawih mesari niki sami jamaah, ye robek bengkak. Tototon bolong saq aran tipahan. Saq mun kawih tendoq tedem Baginda Nabi niki, ye bolong tipahan. Kire-kire den deriki tiang, araq dengan saq masih kawih tipah robek? Sejelang-jelang batur care mangkin sami jamaah, ndeqn gemes, ndeqn kanggo lamun tipah robek. Siq kemben, alhamdulillah. Berkah kita punya hidup, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Baginda Nabi masih kawih. Mun serioq lemari isiq Sayyidina Umar bin Al-Khattab, sere nangis. Kenapa? "Ya Rasulullah, masa lemarinya sudah rusak, tidak ada isinya lagi." Bayangkan, ya Rasulullah, orang-orang Kisra, orang-orang Romawi, mereka itu setiap malam bersenang-senang, mereka berdansa-dansa, minum-minum semau mereka, menikmati hidup ini. Kenapa engkau sebagai seorang pemimpin begitu miskinnya? Sami jamaah, satu jawaban Baginda Nabi. "Ulaikal ladzina ujjilat thayyibatuhum fil hayatid dunya." Ya Umar, mereka-mereka ini diberikan kenikmatan terlebih dahulu di dunia. Bejulun mauq kenikmatan eleq dunia, lamun ite jaq lemaq leq akhirat, taoq yaq idap, taoq yaq rasaq saq mule jati kenikmatan sejati, yaitu di surganya Allah Subhanahu wa Taala nanti. Bapak Ibu, walaupun demikian, Baginda Nabi itu sangat pemurah hidupnya, sangat mudah berbagi. Dan ini penting, mohon maaf sami jamaah. Sikap berbagi, sikap memberi, sikap peduli, ini penting untuk kita hadirkan saat ini. Soal care mangkin, ye basen seorang ilmuwan kontemporer, Pitirim Sorokin. Beliau itu ahli sosiologi. Napi basen? Manusia modern saat ini terjebak kepada kehidupan indrawi. Apa maksudnya sami jamaah? Tiang pelungguh sami saat ini, lamun yaq bebaturan kance batur, lamun yaq boyaq batur, boyaq kance besahabat, orang sekarang selalu mencari apa yang dia dapatkan dari sahabatnya. Sehingga mohon maaf kalau ada ungkapan ada udang di balik batu, itu selalu hadir dalam kehidupan kita. Sehingga mangkin lamun terapet ojok batur, pasti araq kemeleq. Ye gawen sami jamaah, lamun care mangkin, lamun sugihan tadah, lamun araqan tadah, lueq dengan jari batur. Lueq dengan besahabat kance pelinggih, kemben masih sugih. Lamun pelungguh masih bedoyang jabatan, bedoyang jabatan sami jamaah, lueq dengan ngaku jari semeton. Mun taon saq ni, aoq, keluarge kenu uni. Mbe langan bekeluarge, pokok keluarge wah uni. Laeq papuq ki araq hubungan kance ni, kembe masih bedoe jabatan. Laguq kire-kire lamun tuah engkah pejabat, masih ngaku ite jari semeton ape ndeq? Sopoq-sopoq telah. Rempes entan telah, mbe jage lai. Nyeket saq masih sugih piran jae, to bale doang taoq. Angkaq araq cerite laeq niki ampuraya. Araq batur tiang niki anggote dewan. Sanak, yo ni. Tiang lamun bulan Mulud peneng keterima undangan, no ni. Ini 10 sejelo undangan Mulud. Sampe-sampe siq ceket jamaah piran-piran pulih silaq uni, ding kawih jadwal. Anggote dewan, piran-piran pulih pelungguh silaq be dateng, 10 sejelo. Enggih, unin becerite leq tiang. Mangkin mauq engkah jari anggote dewan, sopoq-sopoq undangan Mulud engkah naraq uni. Nunasang. Ye care dengan mangkin. Lamun bebaturan, selalu yang dilihat adalah apa keuntungan saya dari Anda, apa yang saya dapatkan dari Anda. Sehingga lamun sugihan tadah jaq lueq batur, lamun jelengan jaq ndeq naraq batur. Silaq. Ye gawen sami jamaah, mohon maaf. Lamun dengan ndeq araq, lamun dengan jeleng, lamun dengan miskin, apalagi anak yatim. itu jarang ada orang yang peduli, jarang ada orang yang memperhatikan. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita sampai ie base, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Sai juaq dengan saq tao tunah kangen anak yatim, memperhatikan kebutuhan anak yatim, mencukupkan kebutuhan anak yatim, lemaq yan bareng kance aku leq dalem surge. Surga dia dengan surga saya jaraknya antara jari tengah dengan jari telunjuk. Itulah kalau kita suka memberi, suka berbagi, suka peduli dengan orang lain, terutama anak yatim. Maka sami jamaah, puasa ini benar-benar menjadi jalan yang tepat untuk menumbuhkan rasa kepedulian itu. Sampunan tiang pelungguh sami maraq cerite saq baruq. Mun demen batur siq kanden sugih, siq kanden araq doang. Ite demen ojok batur siq kanden masih jabatan. Tidak seperti itu. Ingat sami jamaah, kalau kita mencintai siapa pun dalam hidup ini, yan jeleng, yan araq, yan ndeq araq, yan sugih, yan miskin, kita cintai dia karena Allah. Kita sayang dia karena Allah. Maka sami jamaah, mohon maaf. Kalau kita mencintai siapa pun dalam hidup ini, kalau kita benar-benar menumbuhkan kecintaan karena Allah, ie base Nabi, salah satu di antara tujuh golongan yang mendapatkan naungan di sisi Allah lemaq leq jelo kiamat, salah satunya adalah warajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaih. Dua orang yang membangun hubungan persahabatan. Bebatur kance batur, mun tunah dengan, mun tunah kance lain. Apa tujuannya? Semua itu dia bangun karena Allah. Maka orang ini besok akan dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di sinilah pentingnya, sami jamaah, kita bisa peduli dengan siapa pun. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala menegaskan dalam Al-Quran, tande dengan niki teparan berdusta dalam beragama, berembe-rembe ntan pacu sembahyang, berembe-rembe ntan pacu ngaji, berembe-rembe ntan yaq lalo silaturahim. Laguq lamun ndeqman tao periak ojok anak yatim, ndeqman tao peduli ojok pakir miskin, orang itu belum menjadi beriman yang sempurna, bahkan dikatakan orang yang mendustakan agama. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Tahukah kalian, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa orang-orang yang mendustakan agama? Allah mengatakan, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim," mereka yang menghardik anak yatim, mereka yang tidak mau memberi kepada anak yatim, mereka yang tidak peduli kepada anak yatim dan tidak mau berbagi dengan fakir miskin. Mawinan nike sami jamaah, kita sebagai alumni haji yang sudah kita berangkat dulu, yang sudah susah payah kita melaksanakannya, habis keluarga kita tinggalkan, tenaga kita habiskan, harta kita keluarkan, maka saat inilah tiang pelungguh sami harus menunjukkan kemabruran haji itu adalah salah satunya kita terus bisa memberi, terus bisa berbagi, terus bisa kita menunjukkan kepedulian dengan sesama. Bapak Ibu, puasa niki luar biasa. Puasa niki bukan hanya teori, ya. Ndeq nape teori tesuruq miaq lalo bejongkok jok dengan jeleng, bukan teori, tetapi kita praktik langsung. Bayangkan orang lamun berpuasa sami jamaah, lamun puasa mangan tape ndeq? Kita menahan diri, kita tidak makan, tidak minum. Jamaah bini, tiang beketuan. Lamun ndeq mangan, ndeq ngenem sejeloang, lapah tape ndeq? Lapah mape ndeq? Ni jamaah laki sang naraq dengan ndeq lapah, ya. Lamun ndeq mangan sejelo mangkin nyeket puasa, lapah tape ndeq? Lamun kene ndeq lapah, jaq mele beguru tiang. Ape resep, ape syarat, dakaq saq kene manok puteq jauqang tiang. Pokok dia ndeq lapah. Berembe rue kaq ndeq lapah sejelo, due jelo tiang. La ilaha illallah. Bau kaq nabung. Satus-satus, la ilaha illallah. Pecah kaq sugih lamun kaq ndeq lapah. Laguq niki fitrah manusia sami jamaah. Orang kalau tidak makan pasti lapar, pasti lelah, pasti capek. Itu alamiah. Sami jamaah. Subhanallah. Ternyata kita lapar seharian itu capek. Lapar itu tidak enak. Pernah nggak tiang pelungguh sami bayangkan, di sekeliling kita di Lombok ini, di Nusa Tenggara Barat ini, di Indonesia, banyak saudara-saudara tiang pelungguh sami yang mohon maaf, bukan sehari mereka tidak makan. Bukan sebulan mereka tidak makan, tetapi hampir setiap saat, setiap waktu sulit untuk mendapatkan makanan. Siq kembe, siq sulit, siq jeleng. Niki lamun ndeq percaya tiang buka. Araq tekirim video baruq sana. Antara Syria atau mbe jage taon tiang, Syria atau Turki tiang atau Irak. Kanak kodeq, napi mun kaken mun kelor, pupaq. Pupaq sangkiq ndeq naraq kakenan, sami jemaah pupaq maraq sampi entan. Kenapa? Karena memang tidak ada makanan. Kondisi perang, kondisi tidak aman, ekonomi bermasalah sami jemaah. Sampai-sampai kanak-kanak niki tiang ndeq naraq makanan, maraq bije-bije tiang pelungguh sami. Apa yang mereka makan? Dedaunan, rumput dia makan. Ini ada. Maka sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, puasa ini benar-benar mengajarkan kepada kita, sejelo ndeq mangan doang wah susah. Mun tiang pelungguh sami, alhamdulillah, ndeq tuah kurang due bande. Ndeq tuah ndeq mangan bilang jelo. Alhamdulillah, ada saja makanan kita. Maka sami jamaah, kalau kita meresapi bagaimana tidak enaknya makan sehari, maka ini akan menjadi kepedulian bagi tiang pelungguh sami. Akan lahir jiwa-jiwa yang peduli, jiwa-jiwa yang pengasih, jiwa-jiwa yang selalu memberi kepada orang lain. Kenapa? Karena pelungguh sami rasakan sendiri, tidak enak menjadi orang lapar. Ibadah tidak khusyuk, lalu begawean ndeq kuat, aran wayen ngaji doang ipuh abot sami jamaah. Kadang-kadang ini nilai pengajian mun tedem doang, kembe siq lapah. Ngandut teromboq isiq lapah, ya pas wah niki dia, enggak paling mai, tedem doang. Sila, ini sami jamaah. Karena itu, Ramadan ini mengajarkan kepada kita berembe entan adeq saq tao periak ojok semeton jari. Periak ojok batur. Kenapa? Sami jamaah, ingat, ini adalah waktu yang paling tepat untuk berbagi. Ndeq naraq cerite dengan yaq jeleng. Yaq teriq jari dengan jeleng, lamun dengan niki suka memberi dalam hidup ini. Ndeq taon, ndeq nermade tiang, araq dengan pemurah, musire jeleng jari. Nunasa, araq dengan saq girang bejongkok, musire jeleng jari, nape sire sugih? Baginda Nabi bebase, "Ma naqasat sadaqatun min mal." Ndeq naraq cerite yaq kurang due bande dengan saq girang besedekah. Lamun girang besedekah tiang pelungguh sami, ndeq mungkin yaq kurang due, bal yazdad, base Nabi, yan beromboq, beromboq, beromboq. Due bande niki yan beromboq. Kenapa? Karena kita suka memberi, suka berbagi. Sami jamaah, orang kalau dia suka memberi dalam kehidupan ini, maka dia akan ditambahkan terus oleh Allah Subhanahu wa Taala. Apalagi di bulan Ramadan. Dendeq jauq-jauq sami jamaah. Ye base Nabi, lamun mele pahale saq lueq, pahale niki maraq misal dengan puase sejelo, berikan orang lain untuk berbuka puasa di rumah Anda, atau Anda antarkan orang lain untuk dia berbuka. Ye base Nabi, "Man fattara shaiman kana lahu min ajri shaim min ghairi an yanqusa min ujurihi syai." Barang siapa yang memberikan orang lain untuk berbuka, sami jamaah, tenaq batur bebuke. Napi yan mauq? Yan mauq pahale selueq dengan saq bebuke leq bale. Tiang beketuan, ite puase lelah te pendeq? Lelah sami jamaah. Mutanti serep niki, macam yaq ngebang. Laguq ternyate modok tiang pelungguh sami mauq pahale berembe, lamun yaq betanje, lamun yaq bejongkok. Kalau kita ngajak orang lain berbuka, maka tiang pelungguh sami akan mendapatkan pahala seperti orang yang berpuasa, tanpa mengurangi dia pahalanya, termasuk pahale tiang pelungguh sami. Nunasa, beleq lah pendeq pahale. Padahal, saq mut jongkok sami jamaah, ndeqne pemahal-mahal lalo. Mbe rue, kolek. Kolek sejembung paling 5.000 aji, lamun yaq teperaji, kayak niki dia. Pelecing, uli pelecing, berembe-rembe kemain, 5.000 doang engkah. Nasi, nasi 3.000, lamun care mangkin. Empaq, siq kande empaq ti ton tebau, 20 aji nane. Pire jari niki? Den sampe 50 isiq beng dengan. 50 isiq beng batur bebuke sami jamaah, mauq pahale maraq dengan puase pul sejelo. Silaq, 50.000 tebales isiq pahale pul. Laguq kadang-kadang batur sami jamaah, ya Allah. Siq pelit. Sejelo eleq meniki ton ngumpulang ape sin saq bebuke. No serioq nie maiq, no gitaqan mele, no mele koloq doang. Ie sampak eleq julun sin bebuke, siq lapah. Ya Allah, mudimin wah celetan doang saq aran kurme atau kance aiq, mbe len dateng hawe sami jamaah, mungkah mele malik, besuh tiang pelungguh sami. Musilaq napi jarin saq baruq makanan saq lueq-lueq niki? Kari-ari, mubazir. Apalagi ite, mohon maaf, ibu-ibu terutama. Lamun araq temue leq bale, sampe jam 5 masih, selapuq ape tegending. Saq nari tegending, piring beruni, lawang masih tetendang. Ape uni? Adi masuk, adi aruan soloq. Aruan uleq batur. Ya Allah, sami jamaah keuntung maraq. Lamun araq temue, sejam sendeqman buke ton dateng, engkah ben uleq wah. Meroq ende ngasih. Ie entan dengan saq mule. Ni mo, ndeqn maiq idap lamun araq dengan bebuke. Silaq. Saq mule dengan, mohon maaf. Araq dengan bani tulis status mangkin. Padahal HP langat sami jamaah metulis status. Status menyediakan 50 untuk berbuka puasa, 50 piring misal, 50 kolek, silaq yang mau datang ke sini misalnya, datang ke alamat mana. Araq dengan bani tulis status barang meno? Padahal yang nulis doang, niki doang. Nulis doang mauq pahale. Apalagi ndeq tetu. Ndeq tetu masih mauq pahale sami jamaah. Laguq batur ndeq bani nulis. Uli enggaq pelecing doang tepotoq. Mun kulo nulis status, alhamdulillah. Ndeq saq betanje jok batur, mohon maaf. Subhanallah. Dengan eleq Saudi sami jamaah nggih, mangkin lamun melumbar umroh atau haji. Wayen tiang bebuke karing 2 jam sami jamaah. Araq dengan saq tebayah isiq epen dengan saq betao-tao bebuke. Mun bayah dengan, ni side 20 real, ni side 30 real. Napi? Boyaqang dengan saq bebuke leq te. Jari calo. Calo napi? Calo yaq boyaq dengan adin saq araq mele bebuke leq taoq nie. Mauq kepeng, mbet mauq bebuke. Araq dengan menuntan leq te. Ite jari bani saq barang meno jaq dia. Eleq Mekah sampe ite tebayah pokok saq mele bebuke. Di zaman para sahabat dulu sami jamaah, orang-orang dahulu sami jamaah, ada di antara mereka yang di saat berbuka, nangis nyeken saq bebuke. Saq mule dengan, mohon maaf, lamun bebuke kan ye cemoh bahagie, kembe soal ite makan, ite mangan, ite ngenem, pasti seneng. Tetapi ada orang yang sedih sami jamaah pada waktu itu. Nangis dia. Ditanya oleh sahabat, "Hei, kenapa engkau menangis? Kenapa engkau bersedih? Bukankah saat ini kita berbuka puasa?" Napi basen sahabat niki? Berembe taken ndeq sedih semeton. Jelo niki ndeq naraq dengan dateng bebuke jok bale. Ndeq naraq dengan mele bebuke jok bale. Ye siq sedih lalo. Lamun ite, lamun ndeq araq dengan bebuke cemoh tak besedih te. Cemoh ape sedih? Lihat bedanya sami jamaah. Padahal ape jaq sulit? Ape jaq keberat sami jamaah, tiang pelungguh sami, apalagi care mangkin ie modo. Dateng bae koloq eleq masjid tiang, apalagi masjid-masjid saq pinggir jalan maraq meniki tiang. Koloq misal niki tiang serombong, koloq niki makanan, sebelo-belo dengan liwat, yaq bebuke. Silaq. Dan selama orang itu menyentuh makanan yang kita kasih untuk berbuka, maka itulah pahala yang datang ketipaq tiang pelungguh sami. Pahalanya kembali ojok tiang pelungguh sami. Ini menunjukkan sami jamaah, kita ini harus menjadi pribadi-pribadi yang pemurah. Dendeq sere puase, sere pelit, kadang-kadang batur. Araq dengan saq mohon maaf, ini ndeq cemoh puase endah. Tidak menunjukkan kebahagiaan. Mbe ruen. Ini kadang-kadang jamaah laki maupun jamaah bini, terutama jamaah bini. Mun belanje mangkin kan ie modok, ndeq tulak jok peken, nggih. Tokol bele julun bale, dreng, onin dateng montor. Selapuq jualan niki wah araq. Araq bae batur saq mohon maaf, sulen saq meleq, beketuan. Niki buun pire ajin saq niun, semeni. Ngeremot. Mahal. Saq ni pire semeni. Ye taek-taek lonto araq. Gamaq unin. Selapuq ape mahal, pemetaq sulit, gaji ndeqman sogol, selapuq ape sulit. Puase malik unin. Nami jamaah, lamun kene puase malik niki dengan cemoh ape ndeq? Ye tande dengan cemoh ape ndeq? Onyaq pelungguh giram saq meno masih. Nyekong ngeraos-ngeraos, jual tanaq, jual ape. Puase, aran kesulit tepuq ape. Onyaq. Ini tandanya orang tidak bahagia. Ndin cemoh, ndin seneng. Padahal ie basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, pelungguh cemoh doang. Puase niki tiang, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sai juaq dengan cemoh, seneng, bahagie dengan adanya bulan Ramadan seperti ini. Ingat, orang itu diharamkan jasadnya untuk disentuh oleh api neraka. Silaq. Baru seneng, baru cemoh doang. Apalagi tiang pelungguh sami niki benar-benar menunjukkan rasa suka itu dengan suka beribadah, senang melakukan tarawih, suka memberi, suka berbagi. Maka inilah yang disebut dengan kebahagiaan yang sempurna. Terakhir sami jamaah, karena tiang harus ke Peraya. Mangkin niki kadang-kadang macet. Mobil becat asar mangkin. Tiang wah siap eleq mobil kadang-kadang siq bebuke. Oleq keleq Peraya mangkin pengajian 5.30. Ojok Kediri niki mben macet. Aneh. Pasti nia bebuke leq langan. Laguq tiang wah siap. Ndeq ngendeng leq pelinggih, ndeq, insyaallah. Wah araq. Sami jamaah, ini terakhir. Cerita di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kepedulian beliau, berembe kedermawanan beliau. Ini cerita niki sami jamaah dilagukan dalam bentuk lagu. خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم العيد لأجل صلاة العيد. Belo tiang. Laguq tiang ndeq tao mangkin suare ku abih. Ya Allah, ndeq nape gara-gara puase tiang. Eleq Rajab julu, eleq Rajab enget tiang masih ngisi, eleq tu tiang. Bener-bener teuji tiang. Napi unin dengan wah doang cobaan tiang, laguq ie aran ujian. Oleq kelemaq tiang ngaji leq Senggigi, subuh leq niki. Mangkin nuzul leq Gebang, taoq tiang nuzul. Jari, enggaq basen dokter. Dokter Hamsu lain, jok THT tiang. Enggaq pelungguh Al Mukarram istirahat doang. Engkah ngeraos juluq base. Berembe teman ndeq ngeraos. Angkaq wiq jelo Ahad saq julu tiang. Kelemaq tiang leq Getap. Ndeq nini sugul suare sampe araq jamaah Getap. Jauqan toaq tiang. Napi kayun silaq mbe taoq wat-wat saq niki mbe taoq. Araq tukang besi tiang. Tukang besi nyeken badeq mauq rezeki. Eh, pire jaq aji? 3 juta, 4 juta beli. Ndeq semel tiang ya, niki masih nggih. Dakaq saq tebeng masih ndeq semel. Eleq meniki tiang laguq alhamdulillah. Ajuk Narmada ni araq sogol sekediq suara. Laguq masih saq kurang tiang. Sehingga lamun kan suruq benasyid baruq ndin bau taek laun. Enggak lo hengkahan baruq niki nggih. Napi unin dalam nasyid niki? Sopoq jelo Baginda Nabi sogol keluar untuk melaksanakan solat Id. Saq aran dengan hari raya sami jamaah lueq kanak jari, kanak-kanak kodeq saq tupelai tutulain. Ye cemoh bahagia. Lamun hari raya je dengan cemoh sami jamaah nunasa. Dendeq saq kanak-kanak, ite dengan toaq doang masih cemoh. Kembeq kawih baju lebaran, sandal baru, tangkong baru, kecopong baru, cemoh. Apalagi kanak kodeq, mun pelai, saq pegitaqan kelambin, saq solah, saq bagus, saq baru. Sami jamaah, di saat mereka lari, ternyata ada satu anak yang murung nangis kanak ni. Lusuh, ndeq uah mandi, lengeq letaq kanak niki, momot, eleq jelok niki. Muq ye basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Eh, kanak kodeq, wahai ananda, kenapa engkau murung sekali? Kenapa engkau menangis di sini?" Apa ni? Ni gara-gara Muhammad ni uni kanak kodeq niki. Ni gara-gara Nabi Muhammad ni uni. Ye kembeq? Sangkaq bapaq milu gara-gara nie lalo perang, milun perang bapaq uni. Perang jaq meno muq mate bapaq. Mate jaq bapaq ni naraq dengan rungu. Inaq saq karepan. Oh, gamaq inaq saq muq tunah kangen. Ndeqn ngoneq bebilin bapaq. Ndeqn mele behidah mun merariq uni. Saq mule dengan ye tok yaq begampung, ye tok yaq nunas, ye tok yaq rapet. Mun merariq, mun nani semame doang kance, nunin kanak keni. Nunasa. Muq ape due bande mun jauq selapuqan, ape saq pengadeq bapaq masih mun sembih. Muq mesaq nani tiang, ndeq naraq kance. Ndeq naraq siq yaq belebaran, ndeq naraq kance yaq belebaran. Ni unin kanak kodeq niki. Subhanallah. Lihat baginda Nabi sami jamaah. Napi base, "Wahai ananda, sudikah kiranya ananda, sekiranya Nabi Muhammad itu akan menjadi bapakmu, Aisyah itu akan menjadi ibumu, Fatimah itu menjadi saudaramu, Sayyidina Ali akan menjadi pamanmu, Hasan Husain itu akan menjadi saudara kamu?" Ie pun sadar, diminta ketuan. Oh, Nabi Muhammad aran saq beketuan uni. Oh, cemoh laloq. Ya Rasulullah, lamun meniki pekayunan, jaq silaq. Cemoh laloq kate bait isiq pelinggih muni. Silaq. Mun cemoh sami jamaah. Muq baginda Nabi baiten. Tejauq tulak, kanak keni jok pegedengan baginda Nabi. Tepandiq ndaus siq baginda Nabi. Tepersiq, tebeng kelambi baru, tebeng bekeloran. Pokon maraq kanak. Maraq inaqan mesaq, maraq bapaqan mesaq, entan tejauq japaq siq baginda Nabi. Lebih baik dari kedua orang tuanya. Mun demen wah bungah sami jamaah, mun sogol ojok lapangan saq baruq. Mun boyaq batur-batur saq main-main, milun main. Muq ie jari raosan mangkin. Ie doang tebacaq isiq kanak-kanak kodeq nu. Eh, coba gitaq, ndeq ape kanak saq ngendoq nu ni uni. Ndeq ape kanak saq bulat letak nu, oneq nu ni. Au tetu ie wah tie uni. Tok, kembeq kebungah jarin. Kembeq keenges jarin, kesolah jarin, gagah jarin. Teketuan kanak ni. Eh, berembe jaq tadam? Wah kembeq kesolah jarin, nani kebagus jarin, ketilah. Ie pun becerite sami jamaah. Auq. Baruq eno nyekek saq nangis sedih eno. Bedait kance baginda Nabi. Muq ie angkat tiang jari anak. Mun piaq aku jari bijen. Mun pandiq kedaus. Mun suapang mangan. Mun lebeng kelambi saq baruq. Mun ngangaq kanak-kanak kodeq niki saq tecerite isiq batur. Meni entah lah. Lamun meni jaq uni kanak-kanak kodeq, at bedoe be mayah den mate dengan toaq uni. Ya laita unin, lamun meni jaq demen ate gitaq dengan toaq mate uni. Muq sampunan, ya, tetunasan doe siq kanak-kanak mangkin mate dendeq kembe. Adeq saq pebungahan mangkin, nggih. Lamun ndeqman belian baju lebaran, lalo boyaqan. Mane-mane jaq silaq. Adeq saq cemoh. Ie enten kanak, dia. Dendeq saq inaqan doang tepebungah. Ni bapaq doang tepebungah, adeq saq bije jari endah tepebungah. Iyalah sami jamaah Rasul sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kepedulian sampai-sampai anak kecil sekalipun beliau suka memberi kepada anak-anak itu. Maka mudah-mudahan sami jamaah nggih, di penghujung kajian ini, tiang mohon maaf sekali, saq mule adeq saq ngiring solat asar leq deriki bareng. Itulah niat tiang. Tetapi apa daya nggih, tiang tidak bisa seperti itu, maka mohon maaf bila mana tiang tidak bisa, bila mana penyampaian tiang kurang tepat, dan terima kasih atas segala perhatian. Mari kita bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan hasanan ma'suma, wa la taj'al fina wa la bainana syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la karban illa kasyaftah, wa la dhallan illa hadaitah, wa la musafiran illa sallamtah, wa la mayyitan illa rahimtah, wa la maridan illa syafaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma taqabbal minna du'aana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa siyamana wa tarawihana wa jami'a ibadatina wa tammim taqsirana ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.